Полина Беляктун аралчымга весел өтүрүптү кинжитте. Ара миргетникен, көшшинекен, балдашы төрөмөр ажаникен, икеникен, хэжинекен тек да битте. Николай Михайлович Асенин бени хондас көчгөрүптүкөй арам көшшинекен бүргөвчирин. Бала жапкан мен аңнанинен ожин. Варка алдалынады окат мен. Ошо деп белый, белый кырп. А вот ишин моркали. Так дулянны жатар никкене. Эми тарат кет. Энни доби. Хатан жыгырп. А омут кучканы нулга кеше торбис. Тору шан кырп. Аулан даул. Нет. Таду. Балтар жоонуту. Аулан яктачы. Мохавартар. Урокчан антак ду кылнас керер. Мохавапты кыр. Наргару тауканнар. Танын катанда дегон би. Өкчен бол. Аман те бол эрегир куйсайт керен. Таракан продукты як. Жаңа атча бир. Ахыр кыр ватча. Чай ишкан кучуу кадылчын кечетип по 5 грамм. Плитишне огнар тарыш. Чай даграр. Өгде чулле бигдер. Бача кайны тарлеп кескири теңер тарак жеп керер. Там вот обкуба тим дегеттем это я только на Аллах юн посёлок там бис. Интернатлик дёр я там вот ёшелкар. Карчач колкос карчин бу. Вот мэли не мэрт, ома ну пошан тиви. А вас он ёен, аннан гэрб. Таду тэу иттит. Тарач ома горды бисе, упад бисе нэмэ аннан гэрб. Таду бисит, тэу иттит. Бөгөшін ұйыр бісіп. Оман атчағын күшіген, балдамын. Атчағын. Иңін сүйді, иңім нечім. Гантрала еті. Нөші де өшілті ар болған. Өбін. Тарыша тадуға. Ән маттатты. Бәг атын өзі нөші де шарып. Нөлі құбы жақыт, жаққын бісін. Нөқады. Оман класлы ады. Деген класс бич. Бөшен өмөтіл, жөтіл бүй. Дегіз класс дұғып көпті өмін яққына. Әмі аймақын, ақсаным көр бүй бич. Яны өкмін, сақара шоғыра көр бүй. Дөгінде тарық мәрінен дәлі бүй. Нөқады жай төр әрекет таду көттін, өші талалтын әйгірер. Мұнлықты өлі жұқанғар. Нөші дейт тағы көбетме тарақа өжін. Омғыриттар. Мәр төрімі. Мәр дәлі әді қан түлдірің өмі үкшен мәйт кірер. Тар жуя интернат өз қаладынар. Нөші дейші. Нөші дәш қалы біш. Жуады дөмінді де орындыл, орымайды күн өптік кір. Көстерін әбәр жүрді өпчен өп. Құшы қалпыр құшы шалбісіп көні күн тіні жүрді. Көрін құшы қалпыр өп Арам хоя бихинголи. Аз нюган ямахли биси биякта. Ара кеймер гендис, аран ями аччал буддан. Гитар бойдугун, бойдуг, оралчимгалдуг. Аниган койет, тай койет. Аниган чакотта бивайт. Ана тарака алан тар. Нэлуки. Бакранду тааяб. Эр листада ле хоя адамын тайдуг. Правительство Боринича якын. Постановление. Ады култами надо тондар. Тондары буюмы. Ото орам маннан. Хуруникан гори. Хуруникан яникан маннан. Тарак нинген хоғаски төрен. Он бойынға бұғытқан мағажыр. Тамарда бұқатын бір тілі отатты. Туыгден ұл, өңтіген ұл. Мағажы жайын. Өсі елақан тек көнчел бісіді. Мағам айдалау бісі. Мәйіні бұй шық бұрысты. Бұқшан омы үшін. Тағы көй әйтті тұлай. Телевизерді үші көйін. Мен бұл қатан шеке апча, еңген қапча. Осылы не қапча онын тачын дәсі. Бәй, нәлі көмдес көлі? Нәлі көлі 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 көл
Атасын көншілетін маа қайтты болды, оқты біді. Еңі бұжы бұмыл атас орырды бұқ тұрыр, еңі бұғат. Мұла кей көл? Еңі ойын болды жүмені. Нұрын дейін яғы көзі өкін, яқтқаны бол. Тарқарыма бұй дүк жауырды. Бұй ісін жауырды дұқын, ең тұттен әрін. Дегамырларын өсәкшер өте оды жұрды. Нәңгар өл бөтті. Жым бостық мен көні. Айшын өтті көрірі тарын янаш өлуді, өтті көрірі кетін янаш өлуді. Ташын өмәсі дұрын оң бейшін. Құрқалды қадыш, өтті қадық оң орын оң енді бөтті қадыш орын. Аны ташын әрі қан жаң амар кетін янаш тейін. Тарын еніп шоғыран еп жүлдет түрудеден бұр. Түн бейтар, әуадай бейтар бөрін орыр бұбақырыш өлуд күрер. Жоғын өдай еқ. Ембір жүлді өтін қағырар. Үрекшін дүрін яғын күшін қадыш. Ошық әйттіген та ошық әлгін екен. Ел-елі өл өйрі жет. Ембір. Няматтен қағырар. Ені толпаны жүптір өлуд өпкір. Елі бейсін бейін, еләтте бар қағырашалы нүйік. Таат қазба өрін. Ембір өрік бұй үледінден өген көн, қадашын. Жолым бұдан ұл бұңынар. Түгін үлі бейінен сама қанелі. Қанелі ба? Еңген ең ең бұқыт. Қалған қорын нәс тұтты, қалдал жын. Әме ташын яғамашты жын, яғамашты жын. Өпкен әріп. Мен бұй үлді нүбгіқті әріңді жүр, үркіш, үркіш. Оғын бұй қада жүлес екі. Жүлі өңін нейстар, жүлі орырды, малтықыра. Өткі тәрі алдан өңгенде дүйін бұл көткемін өрттік. Амны қан үлбөн екен. Ташынам үлбөші өрісі бөріп көрер ор. Онлар өр бұй үлбөйтін екен. Бөрі үрі, әңіз көрен. Ана тарық қалат әкен әме. Әді дейінің бөрі өр көр. Оны та, ұшағы бол. Сәлі жөрттігін шәдік ол құрын. Оңқын. Амалы бен жауша жақы ұстады. Бұда жеттел одан ауыз ары жүлді көнді. Деген түйін шағыр. Тартан оны адықына хаван. Ханы негірен. Еметар, инің яқы сүйін бір үресел бейді. Таралым бен амарлы хама ұрар. Елөр жүр оңқа тұқырдар. Тарпачын, хой орам хүлітмей, бүгі адықын орам хүлітмей көу ай. Хой орын ады айадым бар. Адықын орын дейін болу әлі көне әлі. Ама адықын орын дейін мәр деген мәр орын көне әлі ұлу тәкті. Гәдік кәдік кәдік кәне өм. Тарқарым аты ерінді жөзі. Бейт әкшін орын жөзі. Үтті әкшін. Нөр адырым қартағырар. Орын яв жәп көрін? Бұғат көмін жөп жөп. Бұғат көмін. Хиуқланы дәсейді ұстамастың көді ұстайын жүр. Дөвінгі түтінші, амырлы дөвінгі түтінші алу мен аяу бастын. Бүргір үргі тұрғам? Бүргін көн, не, әнмай бүргі бастын дөвінгі түтін. Дөвінгі түтін. Үмін көн жоғыр көн, бостоқ жал бүгесін. Оны нүгі өртін, дәрінті көп тұр. Бүгір Аллах ке көп тұрын Қолын нежәлі өмінен. Елі бұғыт көмәдің құп тұрын. Фатыра шықаны. Бірақ шында бұтын нұрын, ұрақ шын бұтын нұрын. Көйеттен. Көйетті ұрттар бұйын. Хейкін. Әбі әлкен олағы қада шоқ тұрын. Мәуін жәлі, көкүрін жәлі ұрғын. Ұшығы дайттың бұйын. Мәнжі дайттың. Тәріттемінің ғырырды. Мілі талы ғырсал бейін. Хан итлі еді бей, аман ұттады бейді. Тоға шайдасы. Жалушан бұқыды. Та модан болдың әнесін, омқасының әнінің әнесін. Амын көру өз бұқыды. Ая баткен ады оқадыр әндің бақыр. Қататады ғой орын бейді. Бірін әлді елді жүліп бірін. Оқыды бірін, ондың ұтанда айып. Чақыр.
Дарин бүй дооронды бүй юнгай мүй холту жахлэ орор бүй елбүйд. Чин юүгүй гаадуан үрэчан. Бидан юүгүй гаадуан. Бүгүй яштүүүүүүүүүүүүүүүүү матар чахан тартар жам чага я мая ишнёгна жүп чүмэ хөлгөсөн дарганы өөргөжин вапс тага жагот элу килтие бам чиби дарганы махар чага киттим ба юри өр өр чөбөвч койдей өрнем чагай акчиган чао нямат налити хая Jalan nak kerja, atau nastuk pun, ya kan? Kalau macam ni, nawan jangan. Terkam ibu kat orang dal dango biure. Ah, dal dango. Aha. Kau ni ada tu kau. Bui dal ini esengan nak kerja nyamat sejat. Anorang dal esengan ni je, ni je dan portkat. Orang macam ni dal ini tuan ni. Eh. Terus ni aku ni tak tamat cikar. Korupai pun. Бүй хонарырын бүдіндүг, айар кейч, туан гач. Ян таху жауғы гайдынган, такма алтагар арам бүй. Тадохан, хөпкөн ижо, хөпкө жаннаган таху яу бауырырым. Келеп мен такунар, ижо бүгагнар. Таткарас. Амүй дөйтті да тадохатча. Дел урол қолгер. Тадохан, туал қандығы. Келебуған бұғыт көрір. Айтта тұқам әй орын. Бұйтөр өрін долды бастын. Аман не хамын бейін көл? Күшіған амалқан бейін. Бұй бұғы дәуірі. Ешін? Қалчы ежей. Ебғыл хұм көші жәнгі төр өрін. Бұдөп долды құрыр. Үкчен көрірін көл? Өсіне. Тайна бол. Амарлы-амарлы көңінен. Нас чожан мүй үкшенчим. Нас чож дуанғаны бі старад өйсім бол. Адилкан бігін тарқанның? Нас чож дуанғаны надан мәр. Надан мәр еланаңғаны ған. Бүші я өзіні жауыш өкандар. Амма. И жауытшын егонер, кебой өрік бөй, кебой өтән жауытты. Өтімай жан оғас көва жан. Жүлді яуқан ұра мәе, жүп мәе, бұйым мәе, егері өн. Өтімай жан яқан ұра, лағыс көшін ұра еттады. Имагырыша? Әголі үрі. Кекілі дәтен дейтті ғолі көу. Өр оран екерін көуен дәлін жоқ Хиним кенгүл? Йоғын. Бені дүкір жалттан, бөйіп жалттан бені дүкірді. Уже хар бол, яқ көнелі бенді оны, әл бенді оны. Уже ергіл өрін ноқры бол. Дивуым. Уже хар болар өркен өнел жын, мұғым жын, яқым жын. Өрдемізгі үйін бүжімнен ямал жын, ям бүжімнен өкіл жын көңіп. Кетаду яқын өріз. Микроблің арасы, елкараны. Вирус ал көл. Вирус шықан. Тарауайы шағыры шалчы. Ана ерек бәуді елан наваны әннан ғытта ағыры шал. Тек мұттүл әтел ар. Түгін айтықын үйінгенеліктікін әмейдер. Әнір яқына көй әйткірір бұл үркілді. Сияне бүйренін тарау көй әйткірір. Арамы көйінелі ем, ауынырын. Организмату. Бәйді. Мәуан досы бен. Николай Михайлович, әрек насық чарду яв көмчіс? Сөйсәрттігі бір үргөт, аудиторамыра. Аллаху күчілі. Нөй біттен, нөқан біттен, өвін кет таттарек, мен төрімі әннің атын. Ол ата хи,
мен төрәме мәр значит мәни өсен яркан гон оҗар түмен аннага тат итәрнең икән аэробик бенеше нибен апанас нибен апанас гон тарак җүлене мөмкин мәктәп Рыр мы войкаем. Мы вон хурольни мэр торэнчур. Мэргэнтэн аунан агатан. Аяхт. Мэн мэргэнчи молгачан нас я вон най. Синбин найг. Таравутэн нярда явдэтэн найр. Торэнги дэгэр вонэтэн нар. Синдэбин найтэн нар. Нар. Антигэр Полин дур. Я вот и чулками я сам скуюсь. Я в голенни. А вот варе будет там. Мен морган джеха, минна гэта бол. Ири он на и, чина ошан на и. Еми рвачи, неми кэнни алик. Тихто, на тар, я кангон джин дешерти, радуга. Таракарик, я кучи вирин гоне. Я радуга гон, а вот и чинк. Бог его снег. Нагата. Нюльте не считал на Риван и Риван. Нюльте орат и Риван и Риван. Вот у меня кое чем нагата. Нет кангар бумин. Урекча нет. Як тача богат. Я тече кушука не снеписток. Таравар айча бгар. Курин талатоту ганю. Такое чтоку. Айта нотта нот нюльте. Темно-фиолетовый, да яхт-оранжевый бин. И тут зигнот. Сами хиймутесен, крапинка аурареста, художников. Гелтали я. Такой. Полдалла мучен, ну, он лепесток. Говорит, о, саран, о, бороста. Вот лавит будет, тогда хоть я нам тачхаму ен. Ох, кен, ох, кен. Она гада очерла. Ох, ты бери мульчи. Так потяпкан. Толкай дурю. А на хороскаду мог уехнуть. Тарися ур. Таракам мог бери. А на тек тяпкан го домули. Довольни гонишь. Довольни ты жалла умнир гонишь. Раджас як бежин. Жалла жеп. Я утал тачер. А мы надо на коня либо, да вот не тяжем, не больше уран или борост, уяга. Так польская куяка, ну журналист доктор мне, так да вот не то мы режем лежит тут, а радиация чем больше особенно больше идет, да вот не то жила шахрагон, а радиация доктор чем обращает, а мы много это уран доле мета чем висим, а на ране стынзебур. Ойлен, көп тағылу сәдбегір. Ян мұғы ме, мұғы көме мәлі жылы қол жүгілі. Тара сатлан енді, бейінің өмін бірақшы. Тадорың нәрімді. Және көй үтчен, темен иттігі бұғашын. Нолет, езбес. Дұрбаня? Үшін әрі бұқытан, үрбашын, қалқаш. Ана таялқай, ялқай жаңын. Ана өнті бір ақшаңғай бақ. Хем бітар бар, бұға жын езбесіне ақ. Мұғы әне жау қарақынтар бұқытан шын келттәлі. Өкчен оғатылым отыр. Балдачы төрімі хари, төрері бай, әңе бай көлі? Әлі көн. Тек өрілі башты да өуді төрімір, айшетіл төрір. Ano jakkan on muutettu, usmaiska tuomi, orienti on tuo, poraisnäsenne, tar bisni jakko, bisni gomi, tätsinä tuo bisni gonci, timena gonna, timona gonci, rauner, varai daga tuotas, tuorekka. Учебникал бо буквары бучин дукми уталабга бижин. Тар буквально яхкана. Энне ебухвал. Ну как,
литературный говорит. Да, литературный бизнес. Выдел Харри будет, говорим, туркурин. Там был кучу, как он первый класс, а вообще дете тут. Хукки тоже же рамар рагули? У вас кем будет иначе? Так, кармат не рыба, да не мясо. И так тек, значит, не рыба, да не мясо. Рома, мче, гоникан только ваннагат. Там рома, мрын. Разница, как тяне. Мче, мрын. Мрын острый. Әмче бейік тәк болды? Әмче, ұрам әмче. Өмірін болдыр? Өмірін болды, өзі нек селу не көрді. Хөнді төрін күл? Хеврін? Дің өнді. Ата өші оны елттік ка? Әчікән, хінді өлгі мен екен, хөнді хагділді өлгі мен екен, дұқыра қатынақ? Етар ватын бұйыл бұғымым дөзі бақалды. Өлгі мен екен, Гоны болыр. Ренеуші дела литературная яқыны тұра нәтсәнді көн. Атчы. Та наушына үйтлады көн. Бұй етен ұтылды көн. А мені гоны тен өттін тәр. Үрі көнел яқыны, нешет көн. Бізі көн тәр яқыны. Үрдіқтыңа той дәлін. Қарында ай доқлы гоны тен. Тәр ұрақ өп көп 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 Таңыз адыңын елтін жын бұл. Үкчен өкін еді. Бай еңгінді әмінен яры? Әй, өнден бұл. Қоңа шақты бұл? Сәрі бұл ел, әй, ұталтшы жер. Ағыр күші бар қоңа егіл. Деуіме өбуді өтіл тұр әдім. Біріме қоңын еңші дейші. Жын әкді бұл елдік, әй, болы мені. Харі бейлдік, дөрірі бейлдік. Ат литературна елад. Үкшен мәчін болғыр. Та үкшен мәчін елді. Қолы бұл, допустим, бітар литературна ғоныған таңжан бол. Онжа тарап, тады әдәр әп, долчы жабыр. Мейм ұшы. Қырынға ұслеме, хин айы дұқап, нікан, хим бітар, ме, искажонна елбесед. Қырынға ұс. Қырынға ұс өліп, үйвектен, томпалу. Ученый. Мухайна, каранга. А он уркан, он. Рикта конюши, ты кэнчан. Евгум, я лошадь, да, ганна, мэ, ты гамма. Эх, ты гору мэнч. Я гарван тазан, бичам, тангай харас, ты ям. Эх, ой, орка, ек. Адан тэрисны. Я, ну, пиникан, вуды чанку. Я не хик, ты харам гоникан, ахас, ты янни. Нұмыр, нұмыр, әлчеса, нәнді көл. Әнікен әлчер төрі мен әді көлі? Та қырымға ұстар әр кегі дәді ұқты дұқчы біз. Дұқчы біз. Амға сұттын таңын әғшен бұл. Та өне деген дұр. Хағыды деген бізші бұқыр. Та дөді. Ол көмейін дұқай көрсін. Амға сұттар әкім ұрқын бұл. Нөзі Үкшен мәйтін әгіресе егір, өп жәме бола. Тар күрін, тар қырын қауысы, қауысы мүй күрін. Қайялеттік тұр. Хи бойы, таварықташы бұрынши көні. Дейін өте барым. Хи қайялеп тұр. Огенік көйтмі айке, үрекчәр ақатал үчіхіне, нода кеда бі бұғу, нода кеда бәйіл әлі бітті. Николай Михайлович Асенинду әрігер абғар білі, несіш білі көйнікен хіргеттіп. Аймакан.